Apa? Mawar. Itu nah, Monas. Oh, itu salah itu. Iyo, itu no. Itu no. Berarti kito ni lah sudah di Jakarta. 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 Jakarta, Indo. Hah? Ay, Jakarta. Jakarta. Oh, Jakarta. Jakarta. Eh, dak tahu. Oh, sejak kapan? Gosong. Oh, besak di 17 Ilir, kawan. Hah? Nah, ini nah. Nah, ini masjid ini, Masjid Istiqlal. Istiqlal. Eh, kito ni wong Palembang bangga nian. Agek kito ngomong dengan umak ya. Kito lah Jakarta. Mak, aku Jakarta, Mak. Hah? Eh, umak. Telepon, telepon. Kau bawa HP dak? Nelpon umak. Oh, ajak. Heeh, nelpon umak. Mak kau. Mak, mak nelpon. Woi, Mak, omong kami Jakarta, Mak. Ih, Jakarta, Mak. Oh, milu aku. Agek dulu, aku dulu. Mak, kok ini ya, Mak, no Jakarta, Mak, besok, libo, Mak, emas, kok. Dah, dio dewek video call, dah, tinggal dah. Dah, dah, dah. Dah, dah, dah. Mak, dah tahu Jakarta. Lagi, itu situ, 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 situ. Anu, aku nak ngomong dengan anu, Pak Kades. Ah, kami lah Jakarta. Aduh, keren, oi, keren kakiku, duduk dulu, apa tu, Bu? Payu, payu. Dan istirahat dulu kito, capek. Umak, bak senang, kito Jakarta. Eh, tu no, Jakarta, panas. Astagfirullahaladzim, jando. Oh, ya Allah. Jando. Ha. Wong dusun kite belum ade Jakarta, eh. Agi dulu. Aku dulu, woi. Aku dulu. Ah, kamu ni aku tinggal kau. Kito tinggal ke sini. Agek kito tinggal ke kau. Astagfirullahalazim. Alah, lemak lah dusun tubuh lagi. Au, panas Jakarta. Uang sikak kapan ngelit tubuh cak. Ai, Pak Kades. Kayak kito telepon Pak Kades. Kades. Yo. Tunjuki, tunjuki yang gambar kite. Aku nak nunjuk ke rumah aku tadi lah, Mak. Pak Kades. Ngapain sih mereka? Orang kampung mudik ke Jakarta, jadi gitu norak. Ah, lah kada ringke uwong, wah, ada zaman. Topi pantai dipakai kota. Ini masa sih bawa topi pantai ke Monas? Kan lucu, aneh loh orang kampung ini. Yang Ngape betine itu? Cak, isian yang gitu. Tahu, mulutnya judes nian. Cerdik ani. Lanang dak betine sampe bae. Ih. Yang lanang kate aguk, awak tuo. Palak botak. Iyo. Telepon, Neng. Ah, nanti aja lah angkatnya. Hah? Nanti aja angkatnya. Angkat. Jangan salah tuh. Ya, nanti aja lah. Angkat. Halo. Ngape? Hah? Au kagek ya, aku lagi di Monas sih, Kak, dengan abang. Kagek ya. Ah, kau Kak Siru pule. Hah? Oi, oi, rupanya wong tubo. Wong dusun jugo.